خوشخبري خوشخبري لاڙڪاڻي جي عوام لاء خوشخبري لاڙڪاڻي شهر ۾ اچي ويو حسين ٽيلر بهترين سلائي جو بهترين مرڪز هر قسم جي ڊزائين بازار کان رعايتي اگهه ۾ ٺهي ملڻ جو مرڪز حسين ٽيلر ايڊريس نزد Khosa hotel Areja road Larkana proprietor Fayaz Hussain Shaikh phone number 03073695404 Rabel Ali Shaikh phone number 03062524205 Hussain tailor جا ٽيلر ماسٽر آهن tailor master Saddam Hussain Shaikh Ali Dino Shaikh Nadir Ali Shaikh ۽ Mubeen Ali Memon Hussain tailor نزد کوسو هوٽل آريجا روڊ لاڙڪاڻو.